Ini biking gitar ini bukang dari skolah. Nyanda skolah. Oh, iyo? Iyo. Nyanda skolah. Waktu pertama kali coba? Masih dari kecil skali kita. So bacoba, eh? Iya, coba. Karena umur saya masih belasan. Oh, iyo. Bayangkan sekarang so Desember ini 66. Wih. Tapi masih tetap. Waktu belasan tahun itu da biking apa pertama kali da coba? Kita emang karena kita dapa lia itu tertarik skali itu dapa lia gitar. Tertarik skali no kita. Waktu itu da lia sapa pe gitar dang? Kong so suka. Iya, suka skali. Sapa pe gitar dang? Orang di kampung sini. Oh. Iya, masih kecil kita. Mar pe bapa nda ada gitar? Nda ada. Kong suka? Masih nintau kita, nintau rumah gitar kita. Ah, kong coba. Jadi kita waktu itu kenal kakak lagi, dia bermain gitar. Taso no di lante kita. Tidor. Nyanda bapinda dari sei. Dia sementara bermain. Suka skali kita bermain gitar. Mar bagaimana kita nintau. Oh. Nah, habis itu setelah kita belajar, nyanda belajar bermain, belajar beking. Belajar beking justru lebih dulu, ya. Iya. Ya. Kong pake kayu apa? Itu kayu, kayu guma deng apa? Kayu torang bilang kayu telor itu pempulu. Oh, pempulu, pempulu. Iya, iya. Pat. Sampai kayu nangka kita beking. Waktu umur belasan tahun biking gitar dari pempulu itu langsung jadi atau masih lama lagi? Masih lama dapa biking bagus. Sedangkan itu depe grip-grip, nanti lama kita dapa tahu, eh. Ya, dapa tahu tu, karena tetap depe kelemahan kita jaga perbaiki. Iya, dusu tu. Dusu terus, iya, dusu terus. Dusu terus. Sampai jadi depe grip so bagus. Ya, coba ini dia so. Ah. Nah. Setelah so tau biking gitar, kemudian so ja bablajar bagitar, iya, toh? Baru belajar. Ah. Itu so mulai belajar bermain gitar. Terus, nah, iya. Kemudian setelah so tau skali biking gitar, pertama kali da jual gitar tahun-tahun berapa? Yang pertama itu gitar ja bawa di Gorontalo. Oh, Gorontalo? Iya, Gorontalo. Oh, orang ada bawa. Berapa biji satu kali bawa? Sekitar empat, empat biji. Bawa di Gorontalo? Jadi, kan torang ada kita pe teman, Opo Radari. Nah, Radari. Dia ada depe kayu satu pohon, guma. Oh. Kong dia pangge pa kita. Dorang bilang biasanya pangge pa kita Ungke. Ungke, itu kita pe kayu khusus sana, torang mo gergaji. Gergaji biasa, masih belum ada sensor. Hela, hela. Hela. Mo gergaji mo for gitar. Jadi satu pohon dibiking gitar semua. Wih. Bayangkan itu. Jadi dia yang bantu pa kita, kita sementara mo bikin bodi. Masih ingat dorang dia beli, da beli berapa satu waktu itu? Dia yang bawa, bukan kita ada pigi. Oh. Iya, tahu masih sekitar 30 ribu lebih. Iyo. 30 ribu. 30 ribu lebih. Masih. Itu, bayangkan. Ini lagi kayu di atas ini. Iya. Bagaimana supaya tipis begini, dang? Sikap, no? Waduh, yang sikap. Sikap dua tangan. Iya. Mo dapa berapa mili ini? Tiga. Dua setengah setengah. 3 mili ini. 3 mili ini. Terus ini kayu lagi. Kayu lagi ini, ini entero kayu ini ke bawah. Oh iya. Nanti dipahat. Jadi dia pe badan ini digale, iya, terus ditutup deng ini. Iya. Ini dari depe ini. Entero ini. Oh iya, jadi iya, ini bukan sama dengan badan ini, iya, entero, tinggal tutup ini. Tak. Iya. Grip ini dari apa waktu itu, masih ingat? Ini grip kita ja iris. Dari bahan apa? Iya. Kuningan toh itu, ini. Oh. Ya, kuningan. Ah. Ini itu lampu. Oh, tagale lai, kasih. Eh? Nah, lele. Apa lampu ini dia kita ja iris. Oh, masih ingat ini da beli di mana waktu itu? Di Tahuna ini masih ada begini, tapi sekarang so nyanda ada. Sekarang so nyanda ada yang entero begini. Nyanda ada. Langsung mesti sambung. Iya, sambung. Jadi kalau sekarang mau bikin begini, ada yang satu-satu toh. Iya. Oh, iya, iya. Iya, ada. Ini tahun 90-an atau? Masih ke bawah. Ke bawah, eh? Iyo. 80-an. 1980-an. 90-an kita pindah di bawah. Gitar ini masih dari sini, setahu. Iyo, 80-an ini. 80-an atau 70-an? Berkisar situ. 70-an stok kan ini. Kalau dia depe gaya begini. Iyo. Jadi sekarang kan mau bikin itu strom, gitar strom juga, so bikin kita. Oh, so pernah bikin? So pernah bikin. Jadi? Iya, jadi. Tinggal beli depe alat-alat, ya, isi-isi. Iya. Itu, ya. Iya. Terus sekarang depe metode kan so beda deng dulu. Iya. Dulu kan bagale. Bagale ini kan so tripleks ini, tripleks ini sudah. Sekarang depe metode, depe rangka samping. Iya, semua. Tripleks. Iya. Oh, iya. Ini lagi yang produksi sini? Iya, kita ada bikin. Oh, depe bulatan itu dapat dari mana? Ada beli di toko, di toko. Oh, ada jual dang? Ada jual. Iya. Coba, jadi, apalah, apalah. Ya, seberapa Ini kita ada bilang, no. Oh. Berapa tahun kita ada cari itu stiker itu dia. Oh, akhirnya dapat. Nah, iya, sekarang dapat. Dapat di online. Iya. Oh, dapat di online nih. Iya. Itu so lama. Ini lagi? Iya. Ini orang so beli nih. Cuma karena ada orang depe teman berangkat. Berapa? Titip sini. Berapa di, 1 juta kita harga, 1 juta. Kong dia kasih duit 1 juta lebih pa kita. Sama deng toko punya, eh. Iya. Tapi so nda gale. Ya, itu terus. Jadi depe metode berarti ini memang so ada depe mal dang ini. Mal tetap to, supaya Iya, iya. Kalau mau bikin ini mesti ada depe mal di dalam. So nda boleh roba-roba. Iya. Terus waktu pasang depe dinding ini, Iya. Depe tiang-tiang itu caranya di mana? Ini? Depe tiang di dalam. Ini cuma mau pasang rangka dalam ini. Di dalam itu dia. Jadi ini mau pasang, mau bikin ini dulu, pasang rangka di sini. Itu begini. Rangka bodi ini. Ya, rangka bodi. Baru di bawah mau bikin lagi di sini. Jadi cara mau pasang, kalau mau taruh mal ini, mau taruh mal ini dia, umpamanya kita mau taruh kode B dan A. Berarti Oh, itu gitu. Rahasia, rahasia itu, no. Iya. Jadi kalau B mau taruh di sini, A di bawah, mesti mau kasih bale. Macam ini dia, Pak. Oh, begitu, ya. Kalau mau taruh ini begini, berarti kalau di bawah harus begini. Iya, iya. Supaya ini sama depe, nyanda ada depe selisih. Iya. Jadi ini ilmu ini da temukan sendiri, dang? Sendiri. Nda pernah belajar. Nda pernah kita ke mana. Soalnya depe lengkung ini le, coba ambil gitar toko. Iya. Depe lengkung ini. Iya. Buka, buka. Ah, sekarang torang bandingkan deng gitar toko. Coba lia. Nih. So mirip, kang. Begini. Nih. Astaga. Mirip no ini. Mirip nih. Terus depe apa? Depe batangan ini dari apa ini? Depe laras ini. Ini dari kayu apa? Ada kalanya kita mau pasang dari batang kelapa ini, tapi ini kayu melengku ini. Oh, melengku yang laras ini. Iya. Dia full, nda ada isian besi. Macam gitar listrik. Nyanda, ya? Nyanda. Oh, iya, memang full kayu, ya. Kalau listrik itu musti besi. Ada batang besi sini, toh? Karena mau jaga itu. Sekarang torang coba. Ini gitar toko, dia pe perbandingan. Ini Yamaha, Yamaha C330A. Iya. Torang bandingkan depe suara, eh. Bapak belum pernah dengar ini. Iya. Belum di-step. Beda, eh. Step nda sama. Lebih nyaring ini. Lebih nyaring ini. Lebih nyaring ini. Ini. Mantap, boleh kuat. Soalnya depe tali lama skali ini dia sudah. Tali murah. Ih, mahal. Kena sama, no. Iya. Terus, anak-anak so ada yang tahu? Belum. Itu 2 tahun lalu. 2 tahun lalu, kalau persiapan anak-anak tujuh orang untuk belajar ini. Iya, belajar ini dia yang datang. Anak sendiri dang? Anak sendiri cuma satu, tapi dia kan sekolah. Paling kalau dia nyanda kerja terus, so dapa tahu dia. Oh, karena baru-baru dia, karena nyanda ada anak-anak, cuma dia nyanda depe HP. Jadi karena kebutuhan sekolah, dia minta no pa kita, "Pak, kita mo belajar biking keroncong, eh." Itu bagus. Mo beli kita pe HP. Oh, mantap. Iya. Sekali. Jadi pertama dia biking empat. Empat, eh? Iya, empat. Empat biji. Jadi sambung ini dulu. Biking. Nah, so jadi empat, bilang mo tambah, Pak. Berapa? Belum cukup. Iya, belum cukup. Mo tambah dua, jadi enam. Kan kita kase maso di BUMDes 250. Keroncong. Setelah jadi enam, tambah ulang, Pak. Berapa? Empat. Jadi 10. Nah. Langsung tabayar. Iya. Jadi lah jadi pasang semua. Nah, mari kita jaga bantu no pa dia. Kita periksa-periksa. Jadi semua sampai. Maso BUMDes berapa? 250. BUMDes jual berapa? 300. 300. Iya. Ini depe hasil. Iya. Aduh, boleh coba? Hah? Pesanan Bu Manado. Nyaring sekali ini. Keroncong kampung namanya. Triplex. Iya, triplex semua. Laras ini apa? Kayu lagi, kayu guma. Guma, eh. Iya. Memang. Gila-gila, coba rasa. Rasa dulu. Coba mau rasa. Keroncong apa deh? Keroncong kampung kan? Oh, dari sini dah. Oh. Sistem sama. Ini dia. Wah, ini mari. Ini pakai tali apa? Yamaha? Itu iko. Ini iko tos itu? Ya. Jadi, ini keroncong buatan sini. Berubah. Oh, tinggi sekali, kang. Tinggi, iya. Ya, kita mau coba, mau dengar, mau kita. Mau peturun. Apa depe judul lagu ini? Mau Batulung. Sapa pe lagu? Itu ade, biar karangan. Jadi ini lagu depe judul Mau Batulung, diciptakan oleh Opa Albert. Iya. Babulan. Itu ade, biar. Di tahun-tahun 70-an, so kang, lagu itu. Kalau nggak salah ini lagu 70-an atau akhir 60-an lagu ini. Salah satu lagu yang top dinyanyikan, tapi orang nggak tahu sapa depe pencipta. Padahal penciptanya Albert Baolen. Lima, satu. Satu. Bos, oh, C. Dua. Satu. Langsung. Bapak, nama asli apa, Te? Robert. Robert apa? Maloringan. Robert Maloringan ini dia punya kemampuan bikin gitar dan bermain gitar semua secara otodidak, nda pernah belajar lewat lembaga, nda pernah belajar lewat internet, lewat buku, tapi belajar sendiri. Sejak babiking gitar, so berapa gitar da jadi? Kira-kira lah. So ratusan. Ratusan gitar, ya. Kita nya berhenti. Nah, sekarang torang mo coba lia tu bengkel. Boleh kah? Boleh. Oke, sekarang torang mo menuju ke bengkel Bapak Robert. Sorry, sorry. Oh, berarti kote dia nda boleh cuma biking cuma satu, eh. Iya. Jadi dia bagusnya biking beberapa untuk dirakit satu kali, kang. Iya. Kalau satu biji rugi. Kalau mo biking satu lama. Lama. Lama depe. Lebih baik biking beberapa. Iya. Kayu ni. Kayu semua. Dia pe proses dilem, eh. Iya, iya. Kita ini pake kayu. Kayu apa ini? Jati putih. Masih ada sini jati putih? Ada tanam kita, Bang. Oh, bagitu dang. Oh, torang. Ya. Makasih banyak. Misi dulu. Alat, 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 alat. Yuk, kita nanti. Di sini. Oh, kase we.